kemuni kece tale tiko yani ena bogi vinaka nikua. Ena dua tale au kalougata ni nodaru Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Celebrating 90 years, na talanoa sa na veiwali na veisamai kei na veidredrevaki. Ena bogi vinaka, ena bogi tu ni Vakaraubuka sa totolo sara na toso ni gauna. Isa. Bogi ni veinanumi toka vei keda, vakabauta ni vuqa vei keda na marautaka toka na bogi nikua. Baleta ni mataka e siga Vakarauwai, so vei keda ena gole cakacaka na half day, so vei keda na sega sara ga ni cakacaka. Vakanuinui vinaka tale ena vuku ni kena marautaki tiko na tawase ni yabaki, so na vanua se bera sogo tiko na kena marautaki tiko na vakatawase. So na vanua se bula sara toka kina soqo ena gauna qoka. Vata tale kina na nodra marautaka tiko na luveda na vuku ni nodra vakacagicagi tiko na sereki ni vuli. Siva, gauna qoka sa i vata vei keda qoka e 25 na miniti me 10 na kaloko. Namaka toka na nodaru talanoa sa veiwali, veisamai kei na veidredrevaki ena dua na gauna lekaleka mai qoka, e? Bula tale vei kemuni kece sara na sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua. Veivanua kece sara ni vakarorogo toka mai kina. Au ni dola walesi voli mai kina na Botiboti kei Punjas. Na veika kece sara e buli cake mai na kakana, na bisikete, na falawa. Caka mai na kabani toka qo na Punjas. Vei kemuni na veiwekani, kevaka ni yadra ni siga tarava sega na cau ni ti, gole ga na store lai volia mai na cau ni ti. Koya e caka mai na Punjas, vakabauta ni na veivuke sara vakalevu na vuku ni nomu veiqaravi. Vei iratou na nomu lewe ni vuvale na koya qo ka ni falawa vinaka toka ni nomu na caka cau ni ti kina. Ko ka tale ga e tiko na kena waiwai. Kevaka o vinakata mo vagataka dua na nomu, vagataka na waiwai vinaka ni tavuti kakana, vagataka na waiwai qo ka na Punjas. Celebrating 90 years, na talanoa sa na veiwali, veisamai kei na veidredrevaki. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena bogi vinaka edaidai. A bula tale vei kemuni kece sara na wekada ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. Sa na tavi cava ni qarava tiko ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko mai na iyau kalougata ni nodaru Botiboti kei Punjas. Rogoca qo. Boti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. E sa dina sara na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Na talanoa sa na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki. A bula tale vei kemuni kece sara na wekada ni dau vakamuri tu mai na iyau kalougata ni nodaru veiwali tu ga, veidredrevaki, veiwali mai, veiwali yani. Vanua ga o vakarorogo toka mai kina, sarasara toka mai kina. Sema tu mai na iyau kalougata ni nodaru Botiboti. Bogi tu ni Vakaraubuka vei keda, nomuni toka dere veiqaravi sa mo digitaki, veiwali tiko yani ena bogi vinaka nikua, veiwali mai ena vanua ga o vakarorogo toka mai kina. Kakua ni o lomatarotaro tiko se vakasama tiko vakabibi, qo ka na gauna tu ni nodaru veidredrevaki tu ga ena vuku ni kena mai cava toka dua na siga ni qaravi itavi. A bula tale vei Nagata kei Nisimere, bula vinaka, na sere mai qo vata ga vei iratou na yavu sa talatala. Eratou lai veisiko bus na nodratou qase. Dou bula vinaka, Savai Ratike, bula vinaka, vata kei na vei Kalivati. Kalivati Makucece, yadra vinaka. Ioane Roqica Nadaku, bula vinaka, Elenoa Qalo mai Meme. Bula re Tovati, qo ga mai Pacific Harbour. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai Pacific Harbour. Kei Kesa Tiko Duadua Biu, bula vinaka. Waisea Buna Bilju Ravoka, yadra vinaka. Siveri Kelly, veinanumi tiko ni qoka mai Degesau Road. Lot 6 vei Mere, Black Mama, Fiona, Sala, Lisa, Ulumila kei Filipe, sega ni guilecavi kina o Ruci. Dou bula vinaka. Tinai Lou Masi Vula Yali Bale. Bula vinaka mai Nadakuni, Sera Nawaqa, kalougata na veisemati, vinaka vakalevu na dau tiko mai, dau vata voli tiko mai. Loisa Mateawa, bula vinaka mai na Yavutu. Tunuloa mai Cakaudrove, Disa Muri Naitege. Nanumi ga na vuvale na Rona Naitege mai Naitasiri. Savaira kei ratou na nona Sister Faith Vasuilia. Esmeralda Alessio Sobi kei Eni Tui Kubulau. Mai Savaira ga qo veinanumi tiko yani. Tima Suvi Nabuka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Unaisi Nabose, bula vinaka mai Davuilevu Housing. Eratou sema toka mai kina ena bogi vinaka edaidai. Bula tale vei iratou tale ga na ilawalawa, eratou a dau vata voli mai na House of Pain Bar, eratou so se yaqona toka ena bogi vinaka nikua. Qo vei kemuni na veiwekani, a vakabauta tale vei Lavinia Kamica, Lavinia Kamica mai Rukuruku, Ovalau. Vinaka vakalevu na dau vata voli tiko mai ena bogi vinaka nikua. Boti mada vei keda qo ka dua na italanoa me baleta ga dua na vuku ni nodra vakacagicagi tu na sereki ni vuli ira na luveda, nanumi me na talanoataki mada qo ka dua na koronivuli. Na koronivuli ga mai na, dua na koronivuli mai na yasayasa vaka-Ra. Sa mani nanumi sara o ratou na kena qasenivuli, sa balavu na nodra tiko voli na veisiga. Caka tiko na enrolment ena veiyabaki vei ira na gonevuli. Qai dua na yabaki, ra vakabauta na 2019. Qai ra gona ra vakacurumi kina na gone me ra gole ni koronivuli. Sa lewe lailai sara na gone era lai vakacurumi ena koronivuli oqo. Sa mani nanuma o qasenivuli me dua mada na nodratou bose na qasenivuli liu, me ra bose mada me ra veitarotarogi mada se cava sara mada e vuna tiko ni kena sa lailai tiko ga mai na wiliwili gone era mai enroll tiko na veiyabaki. Tekivu mai na 2017 me yacova mai na 2019, sa vaka qai lutu sobu tiko ga na wiliwili ni gonevuli ena veikalasi taucoko, mai na kalasi dua me laki yacovi ira yani na kalasi walu. Sa mani nanuma sara o qasenivuli liu me sa na tarogi iratou mada na nodratou dui qasenivuli se cava nodra nanuma ena vuku ni tikina oya. Ena kena yakavi tiko ga, sa dua na yakavi ni siga Moniti, sa kacivi ira o qasenivuli liu. Qo ka vaka me matai tiko ni macawa ni vuli. Kacivi ira o qasenivuli liu, sa tarogi iratou sara o qasenivuli. Vei kemudou na noqu toka ni vakacakacaka, dua na ka au via taroga tiko, na nodatou wiliwili ni gonevuli sa lailai tiko mai. Au leqataka de na qai lailai tiko ga na nodatou wiliwili ni gonevuli, tou na qai sega tale ni cakacaka. Cava mada na nomudou nanuma se sa vu ni kena lailai tiko era na gonevuli ena nodatou koronivuli? Sa mai nanuma sara dua na qasenivuli, kacia sara na koya. Sa dua ga na noqu nanuma. Vakacava me ratou qiriti mada na tabacakacaka ni bula me ratou mai soli vakasala se cava na nodratou nanuma ena vuku ni tikina oqori. Sa mani vakadonuya sara o qasenivuli liu. Okay. Kacivi na koya sara qasenivuli cauravou ya. Masta, kerekere ni lai qiri mada vei ratou na tabana ni bula me ratou mai vakamacala mada se cava sara mada na nodratou nanuma ena vuku ni kena sa lailai tiko na wiliwili ni gone ena nodatou koronivuli. Sa mani lesu mai o qasenivuli, sa macala sara mai na qiri, sa tukuna mai o ratou na tabacakacaka ni vuli, tabacakacaka ni bula na nodratou veisiko, eratou na gole sara tiko ga mai na siga ka tarava. Sa mani marau sara vakalevu o qasenivuli liu, sa mani tukuna sara ko vei iratou na qasenivuli. Okay, lai tukuna vei iratou na nomudou gonevuli me ra lai tukuna i vale na ni mataka da na mai veitalanoa tiko kina o kedatou vata kei iratou na tabacakacaka ni bula. Kerei ira na gonevuli me kerei ta vata kina me ra gole mai koronivuli. Yakavi sivi na 4, 4 na kaloko, mani vavaya keda sa na mai sota tiko kina ena classroom vei iratou na gone koronivuli ni nodratou classroom na class 6, kalasi ono. Sa mani ratou nanuma sara na qasenivuli, ratou sa gole sara, sa ratou lai dui vakasavuya sara na itukutuku vei ira na gonevuli. Ni lako i vale, ni lai tukuna vei iratou na kita se o cei ga veisusu mai vale. Siga ni mataka na 4 na kaloko na yakavi eratou na gole tiko mai kina na tabacakacaka ni bula. A mani ra dui gole sara i vale, sa ra lai tukuna sara i vale. I ta, i na. Tukuna tiko ga mo master o madam, me mataka me o ni gole yani yakavi 4 na kaloko ke mo ni lai bose. Eratou na tiko kina na tabacakacaka ni bula me o ni na lai bose vata. Kena siga tarava 4 na kaloko na yakavi sa osodrigi tu na classroom ni kalasi ono vei ira na tubutubu dau ni veisusu. Ena nodra sa veilai cava sara mada se ra veilai taroga se cava sara mada na vu ni kena kacivi na bose. Sa mani ra se lomatarotaro tu ga, sa tucake sara ratou ke dabe tu mai cake na tabana ni bula. Vata kei dua toka vei iratou na vuniwai na nasi, dabe toka mai cake o qasenivuli liu. Vata kei na lewe vica vei iratou na qasenivuli. Sa mani tucake sara na nodratou qasenivuli liu me sa kidavaki ira na itubutubu vata kei ira na gone, vata tale kina vei iratou na tabana ni bula. Sa mani tucake sara o qasenivuli liu sa vakamacala sara. Ia vei kemuni na tubutubu dau ni veisusu, taumada ni na rai mai na yakavi nikua ni na raica ni ratou dabe toka e cake eratou na nodatou vulagi, eratou na tabana ni bula. Eratou mai ni nanuma me keitou mai veitalanoa mada nikua, me da mai veitalanoa mada me baleta ena vuku ni dua na tikina oqo keitou rai sara tiko kina. Ena vuku ni kena sa lailai tiko na gonevuli ena nodatou koronivuli. Sa nona vakamacala, nona qai tukuna o qasenivuli ni sa lailai tiko na gonevuli ena nodatou koronivuli, sa ratou veicuvari o ira na tubutubu era dabe tu loma ni classroom. Nodra cuva tu qo sa ra lako vata tu kei na nodra vakavakasama. Se cava sara mada e sa lai vakacivi kina dua na bose me sa mai veitalanoataki kina na vu ni lailai ni koronivuli, na gonevuli. Gauna qai vakatoka sa sara o qasenivuli, okay, na gauna qo ko sa na sega tale ni tauri keda vakabalavu. O sa na vinakata me da rogoca sara ga mai vua na vuniwai, na me vei iratou na tabana ni bula ka liutaka tiko mai na ilakolako me na mai vakamacalataka sara mada se cava sara mada na nona nanuma ena vuku ni kena sa lailai tiko na gonevuli ena nodatou koronivuli. Sa tucake sara yani o dua vei iratou mai na tabana ni bula. Sa mani vakamacala sara o koya. Ni bula vinaka, taumada sa vakamacala tiko sara. Na yacaqu ga qoka, na vinakata ga mo vakamacalataka vei keda na nodatou gonevuli na vu ni kena sa lailai tiko. Qoka baleta sa vinakati me sa na vakarau vakatabui e dua na siga, me sa siga sara ga ni caka gone. Nodra qai vaya sa ra vei ira era sa rai cake mai, ira tamani gone era dabe toka loma ni classroom ya. Sa vinakati me dua sara na siga me sa vakatabui me siga sara ni caka gone. Na siga ya vei kemuni kece sara na marama tina, vakabauta me siga Vakarauwai, baleta ni siga ya siga galala toka. Siga Vakarauwai, marama tina, cegu na talitali, cegu na vakasaqa, ka kece me cegu. Siga ya me siga sara ni caka gone. Vei kemuni na turaga tama, cegu na lako i teitei, na mataiva, na sivi, na selekava, na ka kece, na vana, na lako i wai, cegu. Na siga ya me sa siga sara ga ni nomu siga Vakarauwai me siga sara ni caka gone. Nodra qai vaya sa lomaleqa dua vei ira na marama tina dabe toka loma ya. Nona qai va ga ya sa laveliga sara yani o koya. Ia dua ga na noqu taro. E vacava mada ke siga Vakarauwai keimami vakila na marama ni momosi se keimami via tauvimate na yago i keimami? Sini bera ga na turaga na watina. Nona qai va ga qai vacuka na lalaga, sini bera ga na koya. Raica ni sa tukuna ga o vuniwai siga ni caka gone, me caka na caka gone, vakarorogo tiko. Tamata via caka gone qori. Sini bera na marama ena nona nanuma nona bula. Ia, o turaga vuniwai, vacava mada kevaka e siga Vakarauwai keimami vakila na marama ni momosi na yago i keimami, se keimami sini rawa ni cakava e dua na ka? Qai va ga, qai vacuka na lalaga o watina dabe toka e yasana. Raica ni sa tukuna ga vuniwai, cegu na cakacaka, cegu na cakacaka. Au bula tale vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Ena yau kalavorotaki na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Na tala na sa veiwali veisame kei na veidredrevaki. Dua na ka na levu ni katakata tarai tamani gone sa kaya mai vuniwai. Siga Vakarauwai me siga me cegu kina ka kece. Qai complain na marama ya, e vacava ke vinakata kevaka e momosi na yagoqu? Se vinakata me vakacegu, qai va, qai vacuka na lalaga watina, qai tukuna. Sa kaya ga vuniwai cegu na cakacaka, cegu na cakacaka. Au bula tale vei kemudou kece sara na ilala ni Lydia Wali, bula vinaka mai Raiwaqa, vata kina vei tamai Saki, bula vinaka mai Tau, mai Tropic Wood ga qo, Wairiki, caka tiko qo na yadra bogi. Amelia Sili mai Nabure, bula vinaka, tamai JJ, Manueli Tokabobo, Richie, bula vinaka, Grace Salini, vata ga vei iratou na vakarorogo tiko qo mai Vunimoli mai Labasa, o Rachel Laisiasa, Eleanor Mersin Asinaca, Losalini Meitui kei Semaema, bula vinaka. Via Radrodro, sere me qai voti ga Vatulele Buuqa, bula vinaka, vanuinui vinaka tu yani. Ena bogi vinaka nikua. Makereta Naibuka, drau bula maleka, sere me qai voti ga Lakena. Fiona Laido, veinanumi tiko ga mai vei tamai Solo, e Tuati o Saiasa. Qaravi tavi vakacakacaka tu ga qo mai Kiribati, veinanumi tiko ga nikua, rau ga na nona veitinani. Na vale, iko tu ga, tu ga, tu ga. Se, sa dina. Razor Blade, drau bula, vata kina vei Tali Ramo, bula vinaka. Makereta Naibuka. Drau bula maleka, vinaka vakalevu na sema tu mai Lakena. Ena bogi vinaka nikua. William Rokoura, Rokoura, bula vinaka, Disa Muru na Itege. Na Vuniasi me nanumi ga kina vei Cabe Tima, Elizabeth Joela kei Lela, vata kina vei William Rokoura. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai. Ena bogi vinaka. Na Vitalai Ralase, loloma tu ga yani qoka vei James, Zack, Mac, vakatale kina vei Nimi, Bem ga qoka mai Nairai. Na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years, na talanoa na veiwali veisame kina na veidredrevaki. Na maka tale mai na bogi.